Бай тормыш тәҗрибәһенә ия булган олы яшьтәгеләр халкыбызның буаттан буатка күсә килгән матур юлларын һәм изге гореф-гадәтләрен кадерләп һаклау өчен һиҙелерлек тырышлык кыла. Бөтенләй онытылып, югалып калгансы уларны тергеҙеү һәм яшьрәк буын вәкилдәренә еткереүҙе үҙҙәренең мөҡәддәс бурысы дип һанай. Ҡалабыҙҙа бына инде 5-нче йыл эшләп килгән Ағинәйҙәр йәмәғәт ойошмаһы вәкилдәре. Бөтә төрки халыҡтарының һәр бер ауылда бер генә, ике генә Ағинәй булған. Олар бала тыуғанда, бала ҡабул иткәндәр бит инде. Шунан һуң тормош ҡануннарын, үҙҙәренең законнарын әйтеп, ҡайһы ырыу егете, ҡайһы ара егете, ҡайһы ҡыҙҙы алырға мөмкин, ҡайһы аранан ҡыҙҙы алырға ул араға ярамай тигән сетрекле нимәләрҙе лә улар хәл иткән. Шул мәктәпте тергеҙеп, Башҡортостанда йәйелдереп ебәрһәк, тип, беҙҙең ул Ағинәйҙәр конкурсын бәйге рәүешендә үткәреп һайлап алабыҙ бит инде. Шунан һуң беренсеһен һайлап алдык, ҡалғандарын теге ҡорға, Ағинәйҙәр ҡорына, мына шулар булһа һәйбәтме тип, 3 йылға, 2 йылға берешәр, икешәр Ағинәй ҡабул итеп торабыҙ. Күп түгел. Шунан һуң беренсенән ул беҙҙең Сибай ҡалаһының Ағинәйҙәре тирәк райондарҙа белергә тейешләр аларҙы. Шунан һуң колледжда, институтта, мәктәптә үҙ һүҙен әйтә ала торған Ағинәйҙәр булырға тейеш. Шуға күрә шул маҡсат менән ойошма булараҡ ойоштырылды, һәм республика кимәлендә китте, һәм Силәбе өлкәһендә Сосновка, Арғаяш, Ҡоншаҡ райондарына барып, беҙҙең Ағинәйҙәр ойошмаһын анда төҙөп, мастер-класстар биреп ҡайттылар бит инде. Ағинәйҙәр клубының төп өлөшөн тәшкил иткән оло йәштәге тиҫтәгә яҡын апайҙар милләт яҙмышына битараф түгел. Йәш быуынды халҡыбыҙға хас матур рухты тәрбиәләү яғында. Үҙҙәре билдәләүенсә, ағинәйлек бер дә ҡартлыҡ билдәһе түгел, ә бай тәжрибәле күңел торошо. Башлыҡ, селтәр, һаҡал, хәситә арҡыр яға, күкрәкте һәм башты ҡаплаған күркәм әйбер һәр төбәктә төрлөсә йөрөтөлә. Әммә уның асылы, мәғәнәһе бер үк. Селтәр ҡатын-ҡыҙҙы биҙәүсе генә түгел, уны һаҡлаусы һәм ҡот биреүсе. Һәм уны эшләү серҙәрен йәш быуынға түкмәй-сәсмәй еткереү Ағинәйҙәр ойошмаһы эшмәкәрлегенең бер йүнәлеше булып тора. Орнаменттарҙы дөрөҫ ҡулланыу, һәр ырыуға хас биҙәктәрҙе эшләү тәртибен өйрәтеү, милли кейемдәргә заманса төҫ биреү өҫтөндә йәштәр араһында ныҡышмалы эш алып баралар йәмәғәт ойошмаһы ағзалары. Һөҙөмтәләр ҙә бар, төрлө күргәҙмәләрҙә ижади эштәр юғары баһаға лайыҡ була. Башҡорт халҡы ҡатын-ҡыҙҙарының аксессуарҙарын тергеҙеп, матур итеп эш алып барабыҙ. Һәм хәҙер бөтә республика селтәргә, бөтә республика мына Ҡашмауға ултырды бит инде. Минең үҙемдең Башҡортостан ҡыҙында, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының, балаларҙың да, ҡыҙҙарҙың да, өлкән йәштәге ҡатын-ҡыҙҙарҙың да аксессуарҙарын эшләү буйынса үҙемдең рубрика асҡанмын бит инде. Һәм шул Башҡортостан ҡыҙының тиражын ныҡ арттырҙы. Беҙҙең Ағинәйҙәр ҙә бик әүҙем ҡатнаша. Минең этно-художественный, мына ошо беҙҙең 2-нче йыл эшләй. Ул да һәйбәт бит инде, этно-художественный бүлеге. Мына һәйбәт кенә эштәр эшләп ятабыҙ. Һәм сит өлкәләрҙә мин бик күп эшләгәс, быйыл мына унда сәсәндәр сәнғәтен тергеҙеү буйынса ла, ошоно эшләү буйынса ла Рәсәй буйлап күп эш алып барғанға микән. Ысынлап та 22 йыл бер миндә генә сәсәндәр мәктәбе бит инде. Бер миндә генә ошо боронғо музыка ҡораллары бит инде, башҡаларҙа юҡ бит ул. Һәм рәсми рәүештә мына эшләп ятабыҙ бит инде сәсәндәр мәктәбе. Ағинәйҙәр ҡоро етәксеһе итеп тәғәйенләнгәс, Сибай Ағинәйҙәренең үҙенә генә хас бренды булһын тигән ниәттән Асия Солтан ҡыҙы мөнәжәтселәр бәйгеһен үткәрергә ҡарар итә. Тәүге ярыш тик ҡала Ағинәйҙәр араһында ғына ойошторола. Артабан уның географияһы киңәйеп, төбәк-ара бәйгегә әүерелә. Мөнәжәт дини темаларҙы сағылдырған һәм мотлаҡ көйләп әйтелә торған жанрҙарҙың береһе.
Без күбрәк кирәк осрый торган мөҗәттә табу, уларны халыкка ишеттерү максатында эш алып барабыз, диләр агъинәйләр. Агъинәйләр күп яһәттән яшьтәрдән бердә калышмай, каланың җәмәгать тормышында кайнап яшәй. Уларның һәрберсен күп яклы иҗатчы дип әйтергә мөмкин. Сибай агъинәйләре күрше районнар белән дә тыгыз бәйләнештә. Бүгенге сарага Елайыр, Хәйбулла районында агъинәйләр килде. Уларның сүзләренә караганда, ул яшьтә хатын-кызларды бергә туплаган оешмалар һич шиксез кирәк. Елайыр районы Юлдыбай авылында агъинәйләр оешмаһы булып эшләгәненә 4 ел булып үтеп китте. Ошо башлангачты Асия Султановнаның башлангасын кабул иттек. Без тәүдә үзебез йөн тукымынан эшләнгән, үземнең имитация менән эшләнгән менән Өфөгә сәхнә киемдәре конкурсында барып, bir номинациялы, индивидуаль номинациялы еңіп алып кайткайнык. Шуннан соң артынса безнең Асия Султановнаның күрһәтмә дәресләрен алып Өфөлә. Шул дәресләрне башлап ебәрдек. Миләүшә Шагибаловна менән һәр беребезнең үзебезнең киемдәребез бар. Иң беренче ошо селтәрләрне без эшләгән селтәрләрбез Фатима Айткулова менән без икәүдәке булгайны. Үз белдегебез менән эшләгәйник. Алыктан дәрес алгач, уларның теге юнәлешен, кайдан инде нидәр куябыз, эмблем нәмәләрен безгә Асия Султановна аңлатып биргәч, без хәзер шул күрәтмә буенча эшләйбез, һәр беребезнеке бар. Йырлай дигән бер нейсыккас, дансыккас дип әйтәйемме? Әйдә йырларга кил, безгә йырсы кирәк дип ялып иттеләр инде. Шайтып йыр аркаһында ниттем дә, сумдым инде шу дөньяга башкорт киемен тегергә, аны кашмалдар, төшелдеректәр эшләүгә бирелеп кителде. Окшай. Баягы йырсы дигәстә бер йырды йырлап ишеттерәйин. Хакмар кызымын үзем. Хакмар кызы булгач, Хакмар турында йырды бик яратам инде.
Егетләрнең оешмаһы минең күңелемә шул хәтлем хуш килде. Безнең Матрай авылында менә 3нче ел бик әүзем эшләп килә. Безнең агыйнәебезнең җитәкчесе Милкаедова Раиса Гениятовна, ул үзе бик матур, абруйлы хатын, матур гаиләнән чыккан. Миңа уның агыйнәләрнең оешмаһы күңелемә шуныһы мен ятты. Без бит элекке комсомол, коммунистлар партиясында тәрбияләнгән. Был миңа шуныһы мен ялып итә, тәртиплелек көчле. Шуннан һуң ошолай һәрберебез һәр төрле борынгы өлесәй, картәсәйләрнең ризыгын ашап үскән шул ниләрне тергедәйек дип, бу да байрамла үткәрдек. Үзебезнең авылда шуны тергедеп һәм башка ниләрдә шуннан йөри торгас менә ошо кашмау бигрәк тә әлегелә баягы өлесәйемнең нидәре минең күңелемдә ята ине һәм уның арык тәнкәләре кайда итәргә лә белмәй түшемә лә тагып караным мунсакка кушып, шуны бер вакытта ла тышка сыкманым, уны күтәрмәдем. Ошоны миңа бигрәк тә охшаны. Шуннан һуң менә мөнәҗәт, ошо ниләр башлангайны, мин үзем бигрәк тә нык алыгып киттем. Хатта үзем дә белмәйм. Шул ни менән авырый да башланым кебек. Миңа бигрәк тә охшай, менә икенчегә мөнәҗәткә килдек, үзебезнең Елайыр районы менән. Менә Хафиза Сагадатовна, Фатима, янымда отырган кызлар, Гөлнур Янсурина, ише быел бер кызды ялып иттек, охшай. Әмма ләкин мөнәҗәт китабын безгә табу бик кыен. Мөнәҗәтте элек безнең өлесәйдәр, картатайдар, авыл кунагында утырганда әйтә торганнар, беренә улар халмаклап, алар бит элек гәпләшеп утырманалар. Ошо йыр аша, һүз аша yetkерә торганнар. Шулары менән. Хәзер без яшьләргә шуны әйтсәк, улар әзрәк үпкәләй, әмма ләкин ошо тәрбияви эш безнең хәзерге була вакытта миңа нык охшай. Бүген мин үзем мәктәптән дәресем әз булгас, Сибай гимназиясыннан өйрәнергә килдем. Кашмауды эшләргә булай охшаны миңа. Тәүгә килдем. Кул эше менән мин өйдә лә эшләйм, кул эшләре һәм тәүдә баягы түшәктәр, элек өйрәткәч шул түшәктәр эшләп, түшелдеректәр эшләй торгайным. Хәзер менә кашмау эшләргә кызыксына башладым инде. Шуга килдем. Безнең директорыбыз да иң тәүдән электрик ала бит инде ул. Кичә Асия Султанна мастер-класс үткәрә. Бараңмы әллә дигәс, әйе барам дип килдем инде. Урыс авылында, рус араһында үткәнмен, әмма ләкин башкорттың йолалары, башкорттың гореф-гадәттәре мине бик нык кызыксындыра инде. Шуннан һуң без авылда агыйнәйләр коры 2нче ел эшләй башландылар инде. Уның руководителе Рыскилдина Хәмдия Хайбулловна. Шуннан Хайбулла районынан, Быдаулык авылынан әйнәйләрен сакырдык та, унгарга без юма көн, изге көн дигән юла күрһәттек. Шунда миңа мөнәҗәт әйтергә куштылар. Шуннан мин кызыксынып киттем дә, авылда бер әбейдән барып, хәзер уга 85 яшь, шул әбейдән барып салават дигән мөнәҗәт өйрәтте. Ул барып өйрәтегез дигән, ул миңа шуны өйрәтте. Шуннан шул мөнәҗәт белән мин конкурсларга сыгып, хәзер конкурсларда әле менә яңырак төбәк ара 5нче конкурста 3нче урын алып кайттым. Хайбулла районына барып, Мөхәммәдиян Казакбаевтың истәлеген үткәргән нәендә 2нче урын алып кайттым инде. Шул мөнәҗәт буенча. Хәзер мин үзем кызыгып киттем ошол мөнәҗәткә. Но былай ул тәрбияви бик кәрәкле нәмә инде. Но былай безнең коллективыбыз бик матур, корбан салу йолаһын күрһәтеп үткәрдек бит инде. Агабейләрне Хайбулла районының Быдаулык авылы агабейләрен сакырып, корбан салу йолаһын күрһәтеп шул булды инде. Безнең коллективта агабейләр 12 әбей йөриләр инде. Коллективыбыз шул хәтле матур. Шулай итеп ылыгып киттек. Имана ошо әйберләрне өйрәнү өчен Асия Султановна мастер-класс Юлдыбайда күрһәтте. Түшелдерек эшләүгә унда булдык. Хәзер менә
селтәр эшләүгә тагын өйрәнергә килдек инде. Кашмау эшләүгә дә өйрәнергә килдек инде. Но безнең шул башкорттың йолаһына кызыксынуыбыз шул хәтлем көчле. Тыңғыһыҙ һәм эндәр дарманы ташып торган тигән ҡылыҡ-ҡырлама бирҙеләр Ағинәйҙәр ойошмаһына һәм уның алыштырыуы етәксеһе Асия Ғайнуллинаға тантаналы сарыға килеүселәр. Ысынлап та Ағинәйҙәр заман менән бергә атлай, киләсәккә лә ҙур пландар ҡора. Бөтә Рәсәй семинары Ағинәйҙәргә ҡатнаша. Туғыҙы минең выставкам асыла. Баяғы бөтә Рәсәй халыҡ ижады йортында. 10-сі біз қайтырға сығабыз, илдәмәгәр 10-сі анда беҙең мин эпостар һөйләйем, ошо выставка дауам итә һәм баяғы үҙебеҙҙең мөнәжәттәрҙе әйтеп, халыҡҡа өйрәтеп ҡайтабыҙ инде. Алла бирһа, Алла бирһа, Алла бирһа.